So djadumingo awor nos tin nos prome actividad. Nos a stipula como Comision Accion Femenino cu nos ta bay organisa tres actividad pa loke ta trata e punto numero uno, empoderacion di e hende muhe. Anto nos a escoge pa djadumingo awo di cinco ora y mei pa shete ora y mei na sede di mep na Santa Cruz. Entrada ta gratis. Nos lo ta bay tin un actividad cu nos a yama Bo Salud Tambe ta importante. Dikon nos dikon nos a skis pa e topiko aki? Paso manera mi a bisa na prinsipio, hopi biaha nos komo hende muhé profeshonal òf e hende muhé mama, pareha, hopi biaha ta enfoká riba e kuido, e salud di nos mayornan, di famia, pa tur kos ta kana stret i hopi biaha ta neglishá e kuido propio di nos. Anto dor di e aktividat aki nos ke a aksentuá e parti di prevenshon, aksentuá e parti di konosé bo propio kurpa, di tuma akshon i pa empoderá e hende muhé. Bo por ta responsabel pa hopi, pero si abo no ta saludabel, si abo no ta den kondishonnan 100%, bo no por kuida di esnan ku ta bo responsabilidat. Dus, manera mi di, e ta bai ta un aktividat, nos ta bai tin Tres organisashon invitá. Nos tini Ibisa, kaminda Dòkter Steven Cruz ta bin papia ariba e parti general, pakiko chekeo regular ta importante, e parti di pap test, parti di kanser, etc. Nos tini Stichting Bob, ku tambe ta bini pa e parti di kuido di pecho, di nan programa anual ku nan tin pa tur esnan di 45 aña bai ariba, tambe di e. Programa di screening y tambe e parti di examinacion personal di nos pecho, algo cu mi ta kere ta hopi pero hopi importante. Ta gradici tur tres instancia cu ta ta dispuesto pa coopera cu nos. Ta bay tin espacio pa haci pregunta despues di cada charla. Cada organisacion lo ta bay tin un booth tambe cu despues di e presentacionnan por pasa libremente cerca nan. Nos sa cu tin hende no ta gusta haci preguntanan personal den grupo grandi, pero tin espacio tambe pa bo por bay na e boothnan aki haci pregunta. Bo lo por midi bo presion tambe djadumingo akinan. Y anos, e politiconan, lo ta ey presente tambe cu lo bo tin espacio pa dialoga y combersa un rato cu nos. E horario ta di cinco ora y mei y pa shete ora y mei. Na sede di mep na Santa Cruz djadumingo, dus nos ta wara boso. Y pa finalisa mi ta bisa e presencia di cada un ta bay ta hopi importante. Dicon? Mi a menciona cu nos a stipula nos ta bay tin tres actividad e aña aki, anto nos kier pa e actividad, contenido, keda stipula door di e publico. Esaki ta E Arubiano, bo website.